Tadi gerimis aja kan. Enggak, gerimis. Tadi. Tadi, oh tadi. Ah, lu pada kagak mau. Nggak mau berdua. Bohong aja. Benjon luar biasa. Kayaknya masih nyampe ya. Ada yang orang hilang nih. Mana mamanya? Ayo, ini ada info orang hilang. Siapa?